Dimapur 1 constituency te development ase na nai? Development nai to. Dimapur 1 constituency sabole to rasta etia tak bi bana nai, drainage system khan bi bhal nai, aro electricity sabole bi electricity la power cut to bisi thake. কি কাম, কোনটা মানুহ কম কাম কৰিব, তাৰ হিচাপে ভোট দিব। হা, কেণ্ডিডেট হিচাপ দিলে একো নাই। So viewers, ami khan ground te thaka election laga fever kenka ase, ami khan la state la bhitor te, aru specially Dimapur 1 constituency, apni khan jani ase moikhan kile Dimapur 1 constituency te ahi kena ase. Etu loi kene manu khan la bhabna chinta tu ki ase, tahan kinka kurine tahan la candidate ami khan bi sabo ase bishi jaldi kun hobo. Election bi ase state la bhitor te, jaldi hobo this month te counting bi, voting bi shuru hobo aru next month te counting hoi kene moikhan notun face as a MLA bi sabo paribo. Etu loi kene moikhan manu khan la bhabna khan tu ki ase koine janibo koine ekbar manu khan laga ki seek kuri ase manu khan, moikhan laga candidates kun ke takhan sai ase, etu hisab te bi moikhan jankari lobole ete ahina ase. To moikhan logote ekta uncle pra agree kurise kotha kuribo koine, to apni ke bi thanks jana ase, apni moikhan logote kotha kuribole yes koise kile alak khan to na koine, no koine jai jai ase. To etu loi kene moi hudibole mon ase, apni vote de na nade Dimapur 1 constituency te? De, de, vote de. Apni ete la manu ase? Hoi, yate laga ase. Thik ase. To moi hudibole mon ase, Dimapur 1, sob Nagaland to moikhan manu khan jani ase, kenka ase. Hoile bi Dimapur 1 ke hudibo moi. Dimapur 1 constituency te development ase na nai? Development nai to. Nai. Nai hoile bi ki ki nai? Ene? Rasta khan bisi biya hoi kena ase. Etu develop khan to bisi din par sai ase, bisi biya hoi kena ami khan bisi dukh pai ase. To apni etu hi mon te etu rakhi ase, etu election laga age te, nahole piche te kun ahibo tai pra kam kuribo, etu hisab te, na? Thik ase, moi etu loi kene hudibole mon ase apni ke, development koise apni nai, apni la hisab te to nai. To moi etu hudibole mon ase, apni laga manu, apni non tribal, matlab apni Naga tu nohoi, hoile bi voting right tu ase, vote dibole right tu ase apni logote. To etu loi kene hudibole mon ase, apni khan laga manu laga kun ete election khelibo pare? Kile Dimapur 1 te to apni khan election khelibo paribo. Dimapur 1 sob karne ase. Kun etu laga Nagaland state, statehood pa la age te pra thaki ase, jinka apni bi thaki ase. To etu loi kene moi apni khan la manu laga candidate ke hisab te kunba party khan ticket dibo lage na nalage? Lage, lage. Kile lage apni? Tai ami khan manu keneke sabo bhal para, ki etu ami khan manu khan ke lagi ase, etu khan napai ase, etu khan lagibo koi kena ami khan manu thakile tai ami khan ke bhal para sabo, etu karne ami khan manu ke lage. To apni khan la community pra juntu non tribal community ase, etu pra first MLA kun thakise jane apni? Etu to Thik ase, apni najane koile bi, apni bi najane kine bi thakibo pare. Etu tu Anwar Hussain thakise, ami khan sob jane. To enka loi kine apni koa ase, hoile bi lage koise apni. To moi question apni ke ekta sob pra important bi hudibole mon ase. Manu khan, ami khan la viewers karne important ase na nai, hoile bi moikhan kuntu ase, right to right, wrong to wrong. Etu karne moikhan hudibole mon ase that non tribal community etu pra khelibo para tu kun bi party pra etia tak bi ticket dia hi nai. Etu tu party pra tu manu khan ke misa koa nisna na kinka? Hoi, misa koa nisnai hoi jaise. Dibo, dibo, dibo koi kina, asa kori kina iman tai dora dori korise. Acha, acha. To matlab apni kunba tu eku sai kina ase age pra? Tai. Acha, thik ase. Sai kina ase. Acha. To ene kun ase moi janu bare? Ase yate, ami khan Old Market te ase. Old Market te ase. Old Market te ase. Acha, acha. To etu Old Market, thik ase, moikhan ke etu koi dibi, tai pabo thaka to bishi na hudibo, bishi lamba na jabo, kun party para thakise? Tai to Congress para thakise. Moi buji jaise, ami khan la viewers bi buji ase kun ase, hoile bi moikhan lamba tanibole mon nai, apni kotha kurne bi thank you. To etu karne viewers, kotha tu enka ase, ami khan alag alag political parties khan pra tahan manifesto tu release kurise, candidature bi list bi kunba tu phase 1 tak bi release kurise, kunba 2 tak bi di kena ase. Etu loi kine moikhan sob laga manifesto bi puri saise. Kuntu te likhi kena ase, non tribal community means minorities khan ke uplift kuribo. Ete laga genuine citizens means statehood pa laga age pra tahan ekta candidate khara kuribo. Dimapur 1 constituency para kuntu khilibo pare rightfully. Etu loi kine ami khan etia tak bi manifesto chari bi candidature laga release te etia tak bi pa nai koa tu etu uncle para bi janai dise de tai bi ekta akha thakise hoile bi nai, etu nadia tu bia ase koine bi tai ko ase. To etu bi moikhan question kuri ase. Parties khan pra sob khan ke koi ase uplift kuribo. To ki minorities communities etu thaka tu Dimapur 1 constituency pra hi ekta right ase vote dibole, tahan laga candidate ekta lobole, etu te bi misa kurine manu khan ke etu pra bi deprive kuri di ase. Means at least jitibi na jitibi etu alag kotha hoile bi as a representation dise de koine bi na di kena ase. Etu tu white lie, means safed jhoot tu Hindi pra koi, etu hi kuri kena ase koina moikhan janibo pari ase. Enka hoile kene aro huda hudi kuribo, khali minorities nohoi kene development ki ase, ki lage, ki nai, etu khan sob moikhan apni khan ke age te bi jaibi kunba aro bishi manu khan pabo, apni khan ke moikhan etu laga updates aro hosa kotha ground reality ki ase etu janabole koshish kuribo. So, etia moikhan etia ekta barber shop te ahina ase, to ete moikhan khobor pala hisab jana hisab te to tai bi Dimapur 1 constituency la ase, to vote bi cast kuri kuishe. That means tai ete laga voter rights bi ase, to tai te bi hudi sabo. Oh, uncle, etu apni kiman sal pra ase Dimapur te? 30 years. 30 years pra apni ete ase. Vote bi cast kuri ase? Hoi. Vote dale. To iman sal tak tu kinka, kiman bar apni vote dali kena ase Dimapur bitor te? Duibar. Duibar dalishe. To moi hudibole mon ase, apni thaka tu non tribal manu ase, that means apni Naga nohoi, hoile bi minority laga bi right to Dimapur 1 unreserved seat ekta ase. Pura 60 constituency pra Nagaland la bitor te, ete pra candidates khan bi alag apni khan laga non tribal community pra bi ahibo pare. To enka loi kene moi hudibole mon ase, this time apni khan laga kiman face minority laga expect kuri ase nai? Apni khan la minority pra bi kunba ekjon khara hoi kene election khelibo lage. Nahoile bi kunba bhabna thakishe na, na kinka ase? भावना तो हम लोग को सही है। हाँ। Kun ke, kinka minority tu bhabna kuri thakishe ahibo koi nai? হয়, वो तो मन में है अपना। To moi ekta kiba hudibo kobole mon ase, apni bi etu bhal pra buji kene moi ke answer tu dibi. That bishi political party ase Dimapur, Nagaland la bitor te. To tate dangor dangor party BJP ase, Congress ase, aro regional party te NDPP, NPF, alag alag ase. To enka kurine tate ami khan khobor pa hisab te ekta nohoile bi duita nishina minority community pra candidate khelibo thakishe Dimapur 1 constituency pra. Hoile bi party pra ticket issue kura nai kuishe. Tahan la sal sal bi mehnat thakishe, enka kurine bi dia nai. To etu la opor te moi jana tak to apni jani thakibo, naam to hoile bi moikhan apni la mukh pra etu naam to hunibole mon nai. Hoile bi moikhan minority la opor te kotha kuribole ase. To etu karne etu nadia tu party pra tahan laga manifesto, tahan enka dibo, enka enka kuribo ekta thake promise. Etu te dia piche te bi candidate khan ke ticket tu dia nai, hoile bi alag tahan la manu bohai dishe. To etu la opor te apni ki kobo? To khobor te ami khan te जो मानू अच्छा है, जो हम लोग को देख सुन करता है, उसको हम लोग सपोर्ट करेगा। To apni laga bhabna koa nishina apni jani ase kun candidate ase hoile bi nadia tu minority pra candidate hi ticket pa nai khilibole. To etu la opor te ki kobo? কি কৰিব? কোনো উপায় নাই। To apni khan by chance bi minority laga face na thakile this election Dimapur 1 constituency te, to alag party pra kunba non minority community pra thakile bi vote dibo na dibo? तो अपना वोट अपना बहुमत हिसाब से देखेगा। To apni decision lobo etu time te kinka candidate ahe etu hisab te. Acha, thik ase. Viewers, enka sa nishina tai ekjon bi tate barber pra thakishe, tai logot kotha patishe, aru tai koa la hisab te bi tai buji kine sai kine hi tai laga vote tu cast kuribo. Enka loi kene ete bi khotom nohoi, age te bi bishi manu khan ke ami khan jiman pare iman log kurine apni khan ke aro kinka ase Dimapur bitor laga aro Nagaland la politics tu kinka chuli ase aro rights la bi kotha kuri thaki ami khan manifestos khan bi bishi olai dishe alag alag parties laga, hoile bi tahan manifesto hobi tahan la promise te hosa la bi khara ase na nai, etu la bi jankari apni khan ke moikhan dibo. So viewers, ami khan logot aro ekjon dada ete ase, tai non tribal community pra ase, to tai ke bi ekta duita kotha hudibo. Apni la naam tu ki ase? Ki ase? Binod, Binod. Binod. Acha, Binod sir, apni ke kiba ekta moi hudibole mon ase, election bi ase, ami khan laga state te etia election hobole ase, apni election tu buji ase, apni ene vote laga matlab tu bi buje na? Moi ekta duita apni ke sawal kuribole mon ase. Moi hudibole mon thaka tu, kunba vote di ase, apni para vote de, to apni ekta candidate ke vote di ase koile to, apni ki bhabna kurine vote de? Ki karne de? तो हम, मतलब, हम लोग जो वहाँ में बिहार में रहते हैं ना, तो वहाँ में जो सरकार अच्छा से जो काम करता है, उसको वोट देता है। जो अच्छा से काम नहीं करता है, उसको हम वोट नहीं देते हम लोग। ऐसे है। यहाँ में जो जिसका वोट है, वो देगा, जो अपना सरकार अच्छा से चुनेगा, जो अच्छा से काम करेगा, वो लोग चुनेगा अच्छा से। हम लोग को तो यहाँ वोट देने का अधिकार है नहीं। हम यहाँ का वोट नहीं है, हम लोग का बिहार का वोट है। आपने जो सच है वो बोल दिया। और मैं इसीलिए पूछा, आपने बोला अधिकार नहीं है, लेकिन आपका अधिकार एक तरह से आप काम करता है, यहाँ पे कमाता है, तो यहाँ में भी आपका कुछ तो आपने अपना योग दिया है। मतलब apni la nijor bi ekta kiba to part ase. To moi etu karne hudibole mon that apni laga manu apni vote na hoi. Hoile bi ami hudibole aji la ola laga reason, karan to ki ase koile to Dimapur 1, etu kuntu jaga te apni khara ase, etu Dimapur 1 constituency ase. To Dimapur 1 hi nohoi kena 1, 2, 3 ase, hoile bi 1 tu unreserved seat, ete pra khali tribal, jo local manu koi ami khan, takhan nahoi kene bi non local manu kun poila pra thaki ase Nagaland te. Takhan right ase ete laga. To takhan bi election khelibo pare ete. Apni khan la manu, no durishe koile to. To enka kurine mohan khobor pa la hisab te, ami khan sa la hisab te bi, election laga age piche kurine bera kura hisab te buja to, tahan bishi alag alag party khan te bi ekta ekta quota thake. Ekta ekta quota koi, tahan minority koi. Minority ke development dibo na, minority ke bi chance dibo, enka thake. Aru minority la chance ase Dimapur 1 pra. Tahan khelibo pare election. To enka kurine this time laga election te bi tahan la kotha enka ase that alag alag party la kotha ase, mohan kuntu ase, ekta party nohoi na alag sob party laga ase. Tahan koa ase de tahan bi ekta hoile bi non local candidate khara kuribo election te. Election te khara kuribo koise. मेरा तो कहना यही है, जो अच्छा लगे ना, मतलब जो अच्छा लगे, जो अच्छा से काम करेगा, वो लोग को वोट दे बस। हम लोग, हमारा कहना यही है, जो अच्छा काम करेगा तो विकास आगे के लिए होगा। अच्छा, ठीक है। और आप थोड़ा नागामीज समझने में तकलीफ हो रहा, हम समझा देता है आपको। Mohan la viewers khan ke bi mohan olop tai buja karne tai ke koi dibo. ये ऐसा है कि ये कौन समष्टि जो है, कॉन्स्टिट्यूंसी है, इसमें आपका आदमी भी खेल सकता है इलेक्शन, ठीक है? तो यहाँ में सिर्फ नागा ही नहीं, नॉन नागा भी है, जो पहले से रहता है, जो 90s का समय से रह रहा है, 1920s का समय से रह रहा है यहाँ पे, वो लोग खेल सकता है। जो है, ऐसा बहुत है, जो कैंडिडेट का लायक भी है और पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ में भी जुड़ा हुआ है, ठीक है, जो एक पार्टी के साथ में जुड़ा है। तो ऐसा लेके मुझे ये पूछना है, वो लोग ये कहता है कि अपना मैनिफेस्टो में कि हम ये देंगे, तो माइनॉरिटी जो है, आपका जो non local community है, उन लोगों को भी चांस मिलेगा इलेक्शन में खेलने के लिए, खड़ा होने के लिए। जो एक है कि एमएलए के लिए नहीं, लेकिन एमएलसी, ठीक है, यहाँ में तो एक ही आ सकता है। तो उस चीज़ को लेके आपको क्या लगता है, अगर कोई आए तो आप कैसा करना चाहिए, उसको सपोर्ट करना चाहिए कि नहीं? सपोर्ट करेगा। अगर उसको पार्टी, कोई भी पार्टी हो, उसको पहले बोला कि हाँ, हम देंगे आपको सीट खेलने के लिए, लेकिन बाद में नहीं दिया, मतलब झूठ बोल दिया, तो उसको नहीं देगा। तो उस पार्टी को आप वोट नहीं देना चाहिए, मतलब झूठ पहले ही दिखा दिया अपना। अच्छा। पहले दिखा देगा, उसको नहीं देगा। ऐसा। जो पूरा विश्वास दिलाएगा, उसको देना है। काम में खरा हो तो उसको देगा। हाँ, उसको देना। ठीक है, viewers khan ke bujai dibo, tai la kotha bi enka ase that kun party bi hobi, minorities karne promise bi kuri thake, aru ami khan la state te ekta etu Dimapur 1 constituency non local bi khara hobo pare, non tribal manu bi election khelibo pare, kuntu mohan ahead statehood pala age pra state te ase takhan la families, aru takhan ete thakila, ete la citizens thaka. Enka bishi ase, apni khan bi jani ase mohan kun ke indicate kuri ase, hoile bi openly kobo na pare, MCC laga follow up kuri kene. To etu karne mohan tai koa nisna bi, na dia tu etu tu gulti ase. Kile alag alag parties khan bi nijor nijor laga manifesto te tu enka koi kena ase. Kunba kunba tu koise de duita MLAs khara kuri dibo, utu tu possible nohoi. MLAs possible nohoi, but MLCs possible ase. Etu bi ekta commission banabole. Etu minority board bi nohoi kene commission banabole permission ase. Etu loi kene ticket bi issue nai. Etia tak bi ami khan minority kun bi parties pra minority candidate tu face tu sabo para nai. Etu loi kena aji ami khan ground te to Dimapur 1 constituency ekta minority laga major population thaka tu kun voting rights dhuri kene boha ase. Before statehood pala age pra thaka khan ke bi nadia tu kenka kurine ami khan laga etia la janta khan la dimag te aro mon te ki bhabna boha ase. Etu tu hosa laga bi misa, hosa wala misa koa tu, white lie koa tu, etu hi dikhai kena ja ase. Hoile bi ami khan la janta bujhe na na bujhe, etu la opor te kotha pati ase. Tai lo tu dada lo tu bi kotha kurise, aapko shukriya, thank you. Ete bi ekta uncle bohi kena ase, tai ke bi move kuri sabo. Apni logote ekta duita kotha kuribole mon ase ami. Dada ekjon bi kotha kura apni saise. To apni vote de na na de? Vote diye. Dimapur te? Dimapur te bi dise, di thake Dimapur te bi. Apni vote ete ase. Apni kiman sal pra thaki ase Dimapur te? Ami to yate to maximum 36 years nisna hoi jabo. 36 years hoi jaise. Thik ase, apni vote de. Moi huda nishna, dada ke bi, kunba minority candidate ke sob parties khan koi, political parties, neta khan pra koi thake that ami khan la party pra minority khan ke kam kuribo, tahan la bhal karne kam kuri dibo. Enka enka kotha bishi koi tahan. Promise, kuntu wada kore tahan. Enka loi kene alag alag parties te manifesto itu election karne bi, general election 2023 Nagaland la hobole thaka do, tate bi koise tahan election te minority khara kuribo, dibo. Itu Dimapur 1 te khilibo. Hoile bi ticket na dia do, enka ticket na dia do, ki bhabna kore apni? Ki kobo ama khan bi etu, ami bi iman idea nai o, rajnitik nimite etu khan to ami eku idea nai. Moi apni ke simple para bujai dibo. Ami ekta neta ase. Apni, moi ki dhori lobi, moi etela manu ase, apni non local ase, hoile bi apni ete laga right ase. Hoile bi apni ki moi koise that apni ki moi ticket dibo, apni laga minority means apni khan la manu khan karne khara hobole neta nishina. Hoile bi election ahala logo logo de apni ki moi ticket dia nai. Etu ki ase? Bhal na biya? To ticket to dibo lage na. Ekjon ke to ahise, naam ahise, dibo lage. Kun hole bi dibo lage na. Etu to hosa ase, dibo lage na. Thik ase, apni koa nishina bi, viewers, uncle pra koa nishina bi dibo lage. Dibo lage koa tu ami khan itui koi ase. Nagaland la state bitor te ekta seat kuntu Dimapur 1 constituency ase, itu tu khelibo pare non tribal. Aru itu non tribal itu bi confusion dur kuri dibo. Manu khan bhabna kuri ase aji 10 saal te ahi kene bohi jaise Nagaland te voting rights pai jai, itu khan nohoi. Kun statehood pa la age pra state te Nagaland state la bitor te thakishe. Etu time pra thakine tahan la families ete tahan la pura generation khotom hoina thakan tahan lote rights tu ase. To etu loi kine ete khotom hua nai, age te bi aro jabo, aro mohan interact kuribole try kuribo. Apni khan sabi, bujibi, aro election laga situation, favor, aro manu khan laga mon la kotha, kuntu ami khan election bi manu khan karne kure, etu la kotha ki ase, etu apni khan ke mohan janabole koshish kuribo. Ete mohan ekta baba bi ase, bishi umor wala ase, tai bi koise 30 years la upor ase Nagaland te. To huda hudi kuribo, election la kenka sai ase apni, election la situation Nagaland te? Dimapur to thike ase, beya nai hoto. Thik ase etu. Apni bi ready ase election karne? Moi to ready ase, kali voting to dibole ase. Apni vote de? Ha? Acha. Moi laga family total vote de. Acha, acha. Thik ase. Moi etu bi hudibole mon ase, etu hudibo that apni ki sai kine vote de? Candidate ke, kunba candidate ke vote de ase koile to? Ki kam, konta manu kam koribo, tar hisab se vote dibo. Ha? Candidate hisab dile eku nai. Thik ase. To enka kurine apni etia tak age te bi vote dise koise. To ki development saise etia tak Dimapur 1 te? Ki ahise? Age laga to kiba etu hoise, age laga. Change hoise olop. Age laga koi kiba change hoise. Acha. Thik ase, moi last ekta hudibo apni ke, apni development la bi kotha koise, kun kam kore tai ke vote dibo, etu koise na? To apni ekta minority, non Naga community para ase apni, de? To moi hudibole mon thaka to, ami khan khobor pai thakise, Dimapur 1 constituency kuntu te khali non Naga, sob pra poila MLA thakise Nagaland pra, Anwar Hussain. Anwar Hussain tai duibar boise na, Dimapur 1 constituency pra. To utu loi kine, itu seat te to apni khan la manu khan bi khara hoi kine election khelibo pare. Voting rights ase. To itu loi kine kunba candidate non tribal community pra, parties pra khelibo thaka to tahan ke ticket hi dia nai etia tak. Ticket hi pa nai koise. To apni itu la opor te ki kobo, taka ticket apni laga manu, apni khan laga manu khan ke bi ticket na dia to bhal na biya apni la hisab te to? Etu to moi kobo naparu. Viewers, ami khan etia ground te birai birai kine bura buri baba ama khan lote kotha kurishe. Hoile bi etia youngster laga group ekta pai jaise. To tahan la bi voting right to ase koise, vote dibole ase. Enka loi kine sob excited to thakibo, kunba alag alag bhabna loi kine ki ki thaki ase, to tahan la mon la kotha to najane. Hoile bi ki sai voting rights te tahan ki expect kure, tahan itu la hi jankari lobole aji ground te tahan ke bi pai jaise luckily. So mohan move kuribo, mohan hudibole mon ase. Dimapur 1 prai shuru kuri dibo, 1, 2, 3 bishi ase, Nagaland te 60 constituency ase, hoile bi 1 te ase, apni khan 1 te kotha kuribo, development to ase na nai? Ase. Ase. Apni ase koile to pura hi ase kobo. Eku digdar nai. Eku digdar nai apni. Digdar to thakibo. Kiba to nai. Ase wala dimag te. Kiba to. Means, itu nai, itu lage, na, this election te apni ki expect kuri ase? Itu hi hudi ase ami khan. Ki ase? Acha, thik ase. Apni olop sorom bi ase, thik ase, moi hudibole mon ase. Apni koi dibi, ki development lagi ase, aro ki nai, actual te. Ase koi kine to mohan hudibole mon nai, ki nai Dimapur 1 constituency te? Dimapur 1 constituency sabole to rasta etia tak bi bana nai. Drainage system khan bi bhal nai. Aro electricity sabole bi electricity la power cut to bisi thake. Bisi thake. Tai khan kobole load shedding kuri ase koi. You mean power deficit? Hoi. Aro tai khan koi load shedding kuri ase. To load shedding to kun kunta jaga te kuri ase, etu khan bi newspaper te bhal para nakoi tai khan to. Aro light ko kobole to light thakai nathake. Morning till evening, moikhan la bi dukan ase, printing laga dukan khan ase. Inverter khan bi khatam hoi jai, nathaka hoi jai light. Last te moikhan bi dukan ban kurina jabole olai jai. To enika nathaka bhal ase. Kunba next, kunba bi jiti kena aibo. Moi to khali etu kobole mon ki light aro road khan to, rasta khan to lage. Rasta khan bhal thaki bole to accident khan bi besi nahobo. Aro manu khan bi bhal para birabo paribo. Aro drainage bhal thaki bole jodi pani gira time te bi flood nahobo. To etu moi bhabo. Acha, apni iman bhal para koise, to moi apni ki etu tu hudibole laga hoi jaise. Apni ki moi sala hisab te tu apni tu non tribal ase. Etu apni ki moi alag angle para koa nohoi. Hoilebi kuntu ase moikhan, etu koa ase. To moi hudibole mon thaka, Dimapur 1 constituency la to history apni jani thakibo. Etu la first MLA kun thakise, etu bi jani ase apni. Jane na jane apni etu to? First MLA to, first to starting thaka to moikhan la manu hi thakise. Anwar Hussain. Anwar Hussain thakise. Thik ase. To moi etu lobo mon ase, political parties khan, nohoile bi kun bi party ase, moikhan etu parties khan ke kun ki bi target kura nohoi, hoile bi hosa ki ase, misa ki ase, etu tu stand kuribole time ahi jaise. To etu loi kene apni khan, apni la grievances bi share kuri ase. Moi kobole mon thaka, Dimapur 1 constituency, Nagaland pura 60 constituency, ekta constituency, etu Dimapur 1 ase, kuntu te apni bi contest kuribo paribo. If apni Nagaland statehood pa laga age pra, means etela legal citizen apni ase koile to. To enka loi kene, sob apni manifesto tu purise na pura nai, moi najane, hoile moi koi dibo, alag alag parties khan pra koi kena ase, upliftment of minorities communities. Aro tahan at least duita MLAs koise, hoile bi duita MLAs to ketia bi possible nohoi. Ekta ase. Aro MLAs bi nohoi, MLC laga through pra hi etu minorities community la manu represent kuribo paribo, MLC. Enka kurine moi hudibo, apni khan by chance pra bi, etia tak to moikhan kun bi non tribal community laga candidature, means tahan ticket paise koine kun bi party te sa nai. To etu loi kene apni ki bhabna kuri ase? Aro etu nadia to ki kobo apni? Moi koa mon ja to Dimapur 1 non local laga ase koi kena etia tak to pura takan bi koa nai reserve ase koi kena. Jodi reserve ase to Dimapur 1 to complete non local manu khan ke hi khelibole dibole lage. Asal to. Non local manu khan ke bi khelibo dibo lage koa ase apni. Like if reserved ase, constituency se enika likhi kena thaki ase, like, Dimapur 1 non local karne reserve ase. Enika thakibole time te to hoi, thik ase, moikhan bi khulibo pare. Thik ase, moi etui apni ke koi dibo that hoi, already ase. Nahole to Anwar Hussain kenka kurine tai first MLA of Nagaland pra bi ete Dimapur 1 pra thakise. Ase karne ase. Duibar boise, ekbar bi nohoi, duibar boise tai Dimapur 1 pra. To etu loi kine moi hudibole mon thaka tu, if ase koile tu, na dise koile tu, apni kun bi political enka political parties khan promise kuri ase koile tu, what do you think? Apni la bhabna tu, apni ekta political party, moi ekta political party, moi promise kurise minorities khan ke that apni khan laga ekta representation thakibo, hoile bi ami at the end juncture laga time te ahi kine dia hi nai. Etu to sabole to etu Rajesh Sethi Congress para tai bi Dimapur 1 para khelibo koi kena thakise. Hoile bi kinika hoi kena tai ticket paise, pa nai, tai nijor stand off kurise, etu khan to moi bi kobo napare. Hoile bi moi bhal laga to at least from non local community para Rajesh Sethi from Congress side Dimapur 1 para khara hobo, ene hona to besi khushi paise moi. To nadia karne to apni khan to ene mon to biya lagise na laga nai, enka misa koa to parties khan para? Sabi, tai fight kura to bhal thakise, Dimapur 1 para tai khelibo karne na. Hoile bi moi koa mon ja to, etia bi Dimapur 1 te kun sir to to ase, tai bi kam kura to bhal kore. Moi koa mon ja to, tai bi kam kura to bhal kore. Hoile bi tai ke bi full place government ni ase nai BJP la na. Dimapur 1 hobi aro 60 constituency pura to tai BJP nai. Kotha kuri ase, kuri ase, voter kun bi right loi kine vote bi dia ase koise. Digdar bi koa ase, mon la kotha ki ase, etu bi janai ase. To etu loi kine aro ekjon bhai ekta ase efale. To tai bi vote di koi, koise di ase, aro voting rights tai loi bi ase. Etu loi kine hudibo moi direct point te ahi jai, moikhan apni laga etu area te moikhan khara ase ete, thik ase. To apni development tu sabo pari ase na nai? Nai. From last 10 years moikhan eko development yate sa nai de. Road hobi, garbage hobi, DMC la performance is very weak. from our this constituency. Okay. Because ki ki kuri ase sob moikhan nijor la samaj la manu khan mili na donation dina kuri ase. Etu rasta tak bi moikhan la samaj, Jani samaj pura banai na donate kura la ase yate. To government to moikhan karne this constitution karne to eko performance hi dia nai till now. From last 10 years they are promising so many things to public, but they are not fulfilling anything from us. To apni koa nisna development nai koile to rasta nai koa ase, apni khan la samaj pra mili kena banaise, dustbin bi apni khan dalise. To electricity kunba ekjon ete laga chokra ekta thakise ba ekta. Aur besi biya ase yate. Moikhan business kuribole napara jisna ho jaise. Morning te jai, evening te ahe direct. Din bhor dokan keneka khulibo, keneka chalabo, etu bi besi digdar hoi ase yate manu khan to. To aro etu bi prepaid system kuri dise. Prepaid meanings to ki ase, till moikhan la balance thaka tak to at least thakibole lage to light to. To poisa lia time te to sob lia ase, hoile bi dia time te to we are not getting that. We are giving 100 rupees, but we are not giving 10 rupees effort also from that side. To electricity to iman biya ase yate la kole kotha nai moikhan la constituency te to. Okay. Etu nohoi kene ami jana apni la kotha hisab te to apni mon te bishi kotha ase kobole. To etu karne moi aro hudibole mon ase, apni ki ki nai, ki ase aji khuli kene kobe. Apni khan la right ase kobole, apni kobe. Apni nijor sai na ami khan ki pa ase, rasta bi nai, electricity bi nai, education system to youth, Dimapur la youth la saile bi ki ase, apni khan to Naga khan to besi sob banai na ase. Ki ki arakshan, ki iman society te education line te sob dina ase. Hoile minorities karne to ki? Kole moikhan minorities ase. Hoile part la time te to eko napai minority la nam pra. Central pra bi bishi ahi thake, hoile bi napai. Eko napai yate. Khali FCI la chawal hi pabo time to time, aro eko napabo. Minority laga kotha te ahi jaise. Moi ekta aro hudibole mon ase. Minority to moikhan jani ase Dimapur 1 constituency bhitor te. Etu pra to minority pra contest kuribo pare. Ami khan etu jane. To first MLA kun thakise, etu apni jane na najane ne? No, no, I am not so familiar. Anwar Hussain. Anwar Hussain. Acha. Anwar Hussain. Acha, acha. Manik Bhattacharjee bi ase. To, na. To, this time, I hope that apni jani ase. To, apni politically bi bishi kotha kuri ase. Moi kotha kura hisab te buji ase moi. To, etu likine moi hudibole mon ase. Manifestos to alag alag political parties, promises, tahan laga kotha to bishi ase. Not only election samne thaka pra, last year pra shuru hoi jaise election laga vibe to. To etu loikena moi hudibo, apni khan laga Dimapur 1 constituency pra minority representation dibo thaka promise kurine thaka kunba kunba, even manifesto te rakhine thaka bi ticket te nami ha nai. To etu apni khan ki bhabna kore? Etu ticket dise koile to bhal thakise, because even we will get some hope from our minorities elder leaders, if they will come to our political party, if they will come join to that cabinet. So ekta manu la bi wishes to dangor hoi jai ki moikhan la nijor manu aise koile moikhan la sabo, moikhan la kam kuribo, moikhan la kotha bi at least rakhibole paribo Nagaland Assembly te. Hoile bi napa to etu to ami khan kene kobo, etu to head body pra tai khan la decision ase, tai khan political party khan la decision ase. Moi etu question hudibole mon ase. Straight forward, ami khan straight forward hudibole mon ase. Political party pra koi dise that ami kunba kunba political parties te enka bi ase, duita dibo koise MLAs from Dimapur 1, which is not possible. Kile ekta hi jabo pare, utu bi MLA bi nohoi kene MLC commission hi bohabo pare. Etu bi minority board nohoi kene minority commission etu bohabo pare. Etu loi kene bi etu bi dia nai. Aro tahan la manifesto te tu promise kuri kene thakise. Isn't it a white lie? Apni la hisab te tu means etu tu misa koise nohoi. All of a sudden iman din tak tu koi kene aise dibo dibo, election thaka samne te tu dia nai. Etu tu misa ase na hosa ase, it's already everyone knows. Kintu ki ase kono, already it's a false news. Etu kobole paribo. False promise. False promise hi thakise. To pa nai to etu ko, paise koile to moikhan bi kobole thakise, "Oi, we got it." Tai khan promise kora to moikhan bi paise, hoile bi pa nai. Ki koribo etu to? Thik ase, apni iman bhal para janai dise. Thank you very much. To viewers, ami khan bishi kotha kuri lise, hoile bi Sunday thaka karne bi manu khan bishi nai, jiman parise apni khan ke moikhan janabole koshish korise. To etu loi kene apni khan ki bujibo pari ase? Aji ami khan la ground report, Dimapur 1 constituency la bhitor te ground reality check te bi ase koine etu jana ase. Etu loi kene moikhan ete janibole ahise overall development ase na nai. Poila pra kam hoi kena ase na nai. Ami age te bi koise 75 years of independence and plus Azadi Ka Amrit Mahotsav tu celebrate kuri ase. On the other hand, azadi thaka majo te bi ami khan laga citizens, country laga manu, aru particularly ami khan la state la bhitor te ahi jaise koile toh muri ase enka system te thaki. No development. Etu moi la kotha nohoi, but public, general public thakhan, tahan koi ase roads nai, power deficit, power cut bi bishi hoi thake, electricity la tu management bhal hi nai koise. Even kunba colony area phale te bi dustbin tak bi bhal pra rakhi kena nai, aru tahan nijor poisa pra, even rasta ekta bi tahan la nijor poisa pra banai kena ase koise colony bitor te. Etu kun la responsibility thakise? Who was supposed to do these things? Etu ekta question. Aru etu logot moi last ekta question sob ke hudi ase. As the elections are nearby, aru elections bi hobole ase, aru mohan jane next month te counting hoi kene notun face bi, moi age te bi koise, notun face as a MLA mohan sabo paribo. At the other hand, mohan political parties laga manifestos bi puri saise, tahan la kothas khan bi puri saise, hunise mohan age pra press conference khan bi alag alag te jaise, different issues ta ase, alag alag political parties ekjon ekjon ke counter kurise. Etu loi kene tate etu bi koi thakise that minority upliftment in Nagaland means Dimapur 1 ekta, Dimapur 1 constituency thaka tu etu te ekta ase, kuntu voting rights dhuri kene other te thaka khan tu tahan voting rights nai. To etu khan ke ekta representation tahan laga community la majo pra ekta dibo, Dimapur 1 pra contest kuribo paribo koa bi, etu la bi etia tak ami khan kun bi political parties laga candidature list te sabo para nai. Development nai, minorities karne kam kuribo koa tu promise laga manu khan koa la hisab te nai, it's a white lie. Aru enka alag alag issues, alag alag kotha khan ami khan jani thaka tu nai hi nai koine etu hi jani ase. Aru viewers, enka news pai thabole apni khan sai dibi Nagaland TV, moi reporter Musharraf Ali with video journalist Pendang Sarap Jamir. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.